Takže vítajte u nového videa, robíme dneška Horror Games. To je príznak na zápal. Ready. More, Což je taký vážný, se doma řeší vtipný, alebo to? Vtipný. Dobre, bo ty a Dominik nohy elastické mace. Joj, dobre, bo ty kupuješ tričko S, ale také vypasované, že normálne krev nejde do nohu. Bo ja Dominik. Však teraz sa cítim jak Stanko aj Štifler. Povedz, že nie. Ticho. Ticho. Čo ti jebe? Ticho, čuši. More Stanko, povedz ticho, a on furt hutorí. Ticho, čo ti jebe? To Štifler. Chlapci, ja A však nemám treba dobrú zrobiť energiu. tak svetlo, či co? Chlapci, ja nemám dobrú energiu, lebo Cítim negatívnu energiu. Tu je treba tu taký veľmi kruh. zima a Asi mi ja mám, našleš. ja mám celý čas. Ja mám celý čas kruh. Kto? Ja už dal. Šepítal. More Zaboroňak. Ja zamuroval mi cenu. Oh Bože. Oh my god. Hello there. Juj! To si jebe to, co to. Ohore mi się co zligmiłam. To čo? To? Máte tam moc. Mila, nic si neprajem, že by si skrachnul jak Dominikov val na Slovensku. Panie. A few moments later. Crowbar. Aha, čekaj, nie znam. Ja uzrobil. A crowbar, hej. Aha, to tam. To komu tak má zbrika? Fuj, Tu paťuš píska. more, samo, ta ty perši ideš. My sme pre straničného diváka, ty strednutý zadný. A mě nejvíc co tu zabije, bo já ho zabiju. Dominiko, nie spiskali šmrdzeli, cez hru mu šmrdzitíš. Jak do toho to vlastne? Neskakaj, Ja som sa zabudoval myšľací. neskakaj, ciskaj X na ten rebrík. Však je celkom hore. Tu, more, klikni. Dal toto musí do šipaťu. Dominik, neznám, troška alergiu dostávaš. Samo nedýchaj, bo neznám, či to teba motor Však to. vonkaj. Je. Turbo 9 je na TDI, oh my god, okej. Šednem sebe tu a se zašmejem, čo no. Oli daj mikrofon kolo bruch, či oce bručí. Chočí 80 nugetky. 80. Dobre, bo ty neznáš tak živí. Koloce postal hamburger, ty musíš jesť, bo ty máš žár. Že tak na to patrí. A veď sa objednal KFC na 50 kol. A Dominik za 70. Ešte mi Za upraviť 20, a mne povedal Luka, že za 50. Za 20. Dobre. A neverím, že si to stačilo, Dominik. Vôbec. Nugetky 20 zjomov, Big Mac Becky, 2 hranolky, aj voda. A ešte... Ty nugetky, no. tá som okej. vybral. Morč kazal, že ty neješ nugetky. Tu dá čo platí do ja. Tu treba to som generátor našiel. naskočiť. Lána. A zase nugetky. Ja mám nejaký kľúč. Ja mám kľúč nejaký. Tu treba nejaké lano. Tu lano treba. No, už mám kľúč. Nie, ja mám nejaký kľúč. A výťah zrobený už. Ja zrobię teraz. A gdzie? Aha, to tu. No sklepu boli. No, pomysl. Nie, bo vyšiel z sklepa, oni sa domaj, že v obchode się było. Ta widzisz, a mi wyciągu już. No. Však ja Dominik celkom stracený. Oni sa nájdú často. Pochybujem. Nem do výťahu. Hello there. Juj, to co? Pále tu rengen Dominikov. Vidno, že má veľa tuku pri ľadvine.
tu pisze, że samo Dzurban ten skosi ze silnika, że coś to Skosi, się zapal robi na misi wał. plecu. Nie znam. Teraz tu przy mi zdole odzie spratuje lobby motora. Suka Tu zło. też jest sobie po jedzenie. No ja znam, pójdę po wodę, przyniesie 4 chleby. No, ja już wyciągnął. No, a tam by malo bути таке тлачітко червоне. A to pisze horyzoncie. Ага, живе кіла. No, koniecznie. No i to Twój more. video. Chory tak to kopał, more bardziej mi się bał, chłopcze. Nie, co się... Zaraz za czas Chory tak to... jumpscare. Chory tak to tak kopał do dwero. Cicho, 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 cicho. Cicho, cicho, cicho. Co ci? Jaki strasznie dzielny. Jebe. Та добре, там ідемо закли допереду тоді. Та co Stifler, де йдемо? Nie mam tu dobry pocit. Nie masz. Ale bro, ale fakt teraz, fakt. Cítim negatywną energię. O, Stanku, czuszy. Co? Co ci jebe? Stifler, to tu nie było, to tu nie było. Nie To more. tu nie było. Туди, хто є, хлопці, туди, хто спить. Туди, хто себе ту робить, урчите. Та туди, хто робить ритуал, 100%. Ale more, To- patrz to- ten to- to- rentgen, to. patrz ten rentgen, patrz горы. Станку, я чую, де яке дзецько плакати. Станку, я чую, де яке дзецько плакати. Чуєш? Nie dzy. Тихо. Чуши. Joj, Чуши, море, то ці єбе. То, Станку, то не нормал. To nie normal. czujesz? Halo. O, more, czujesz morda, jaki to tłusty las? Ej. Sztifler, tato co? Станку, пой tu, Станку, хлоп, tu будеш мас, пой tu, Станку, пой tu, Станку, пой tu. Tato, to nie normal. O. Tato, to nie To normal. asi Dominiko Wręgier, widzisz jak zalata peczynka stuką. O, Oj, czujesz, jak to plakał. More, poj tu, po. Ty Anieszka nie śpi, chłopcze. Та туди, хто все робить ритуали 100%, то, 100%. то не може Ale бути. що море, як то ще pozwól. Море, то готовя mi документів, że to Benічка, хлопці, no to ja puszczam предплатне, а ви не коментуйте. Co to mamy dać? A Ja? czekaj, tu. Boom. Nie, треба dać co nice. Ej, Lisz, metla. Preskocz. Станку, то co? Це є Mora без станку. kacma. Станку, Postupali uhle, czy co? More po Stifleru widzisz more. Byliśmy tam, a było tam dziecko, chłopcze plakało. Ale cicho, czuj, dziecko. More ciuszy. A si tu Dominik, czy samo? Nie, czy nie? Czy tu rozbijaj okno? To już się asi rozbył. Nie może. Však za to był oblak tam. A few moments later. To co tam było, chłopcy? To co tam było? Czulszy? Ciuszy. To ekstra. Tu paska, chłopcy, naszą pasku. Zalepimy to. Tu jest Spirit Box, pójdźcie tu. Chłopcie, Spirit poczytać. Box. Spirit Box. Jest. Otworą mi da co. Szachtu.
Koji su tu? A tu stójcie. Cítim zimno, zlané. O, a ja cítim Ale to slabý. čom toto tak, Štifler, to čom tak? To co znamená? Pana pika! Čo, nič to nic? More, nevideli ste to? Nie. Ja možno pripravený paralýzer. Ja vyťahujem pištol, chlapče, vyťahujem pištol. To nie horaz, to extrém. Toto nie je normálne toto. Ježiš. Hello there. Bolo tam na oblaku, myslím. Videl si more jak žena. Moreš. Celý biele šaty mala, červené, modré oči mala. Tá tu, našla mi knižku. Knižku. Páč, toto, Juj. to co? To tam do toho. Aj druhý tu je. A vieš, Už mi dal. Asi tu zver. A jak si tam prešiel? Chlapci, ja to ostal sám, ja še bojím. Asi treba to tú kartu nazad, Dominik. No, ja mám. To daj tam tu do toho počítaču. Fú, máš pomiedziť si jebe. A to je len hra. A prečo sebe voní. Nie, len jedna stačí. Pôjdu už otvorené. Paťo, No. ja tak chodím, to chceš pomalu. teraz še bojím. A to len hra. A prečo sebe voní u realice. Co To ty si na to uhne. povieš, Paťo? To samú neznám, co by mi robil ani. Ošalil by si, nie? To co, že moja by odpad. Na mne horúčka videa už mi koniec. A co tam treba? Čekaj, tu troška je. Tam za co treba. A našol mi toto. Milan, čuješ? Ticho, Milan. Čuješ, more, keby decko plakalo. Čuj. Táto to extrém. Co tam? Si jebe, ja še bojím. Idź perši, Dominik. To vyšlo Koko! Миша злик. Не продюхуй, Стифлер, да что? О, Za odomkom, dobre. ага, то ты, hej. Odovej stíšný. Ideme. Tu treba nejaký barel a lano. A našlo mi za čo? Tá tu treba. A co? Nič nejde? Asi musíš mať dva naraz. A našol mi tú bandasku. No, ja už mám. A čak ja mám týž, ale nejde nič. Mám bombu, mám rzuciť. Nie, tu troška mi to, tu ruc. A ty si cvok. Ja idź ty, ja się bojím. Tá štífer upredze. Však hej. Sebi celkom mu zadlo. Sebik, chlebik. A znaš, ja s nimi chodzím vonku, keď som doma. Kto? Ja. Się pýtal. Jo. 0, nie, druhé číslo 5. Máme Kde? zistiť kód. Tu, čarka 5, čarka. Musíme zistiť kód. Tu 2, Kde? Aha, tu takže 2. nič, 5, nič, 2. 3.
Нашу ми тройку. А яке пораді? Друге, перше, ТЦ. третє. Каже 5-3-2. Вже перше треба найс. Штірка. Дже. 4. Доміник пише 4. Ага. 3, 4, 3, 5, 5, 2. 2. 3, 5, да. To się niedobrze napisało. 4, 3, 5, 2. Już, już. No, może gdzie Dominik? Gdzie samo? Czy ten Milan? Ole poradce mu. Слушай, ты знаешь, я сам скринил, а что за скринил еще? Діагноз сильним там. Ну, То може чисто тото Містер Біст челендж. Це... Як чула ten челендж? посмотрим. Це зробили фільм. Я Squid Game. Squid Game. Гей. Як жіра тото, не? A few moments later. Тут треба нам Що ладу. їдеш? A tam hore toto. Po schodoch. Však треба нам драбину. Však drabino, asi padze mi. Це, O, tu drabina. ну та вежу, а пой tu. Вежу. Mora, jaka ciężka drabina. Už. Keď znie ja chlapče. Mhm. Wiem, Boże, czy nie. może drabiny trzeba. No však hej. Ale kto ju našel? Ох, mám do co. Nie verím, Stanku. To tu treba. To co może Stanku? Ty jebe! Ty jebe! Teraz idziemy dolu ku garażu, nie? Mhm. Ale mnie się patrzy najwięcej. Idą domu, a my kiedy na nich však už idźcie domu, czy chcemy domu, nie to co tu stoimy, a on... Ale ja wam utorím, chlapci, Stanko. Tam ta co musi być. A on furt, jak idziemy domu, a on furt. Tam ta co musi być. Co czeka, to chce, że znasz, że ludziom poszły pieniędzy. Mhm. А за метод за меду. Však za to, bo brana już otvorena. A few moments later. More ma pravdu, more, jaký dom samo smart. Smart TV. Nie Czy verí. už, hej? To už. Nie ucekli. Powiedz samu na to. Krasota. Krasota, hej, hej, hej. Mhm. Dobre, koniec videa, bye.